Bonjour, ici Rachel, bon dimanche. C'est la Sainte Hermane. Honorez votre corps. Vos émotions, votre besoin de repos et de récupération. Bélier, tout ce qui se passe dans notre vie nous enseigne. Chacun a son propre travail à faire, son apprentissage, son expérience. Nous apprenons à travers nos interactions, dans votre environnement. Personne n'est inutile. Alors, ne vous énervez pas et tâchez de comprendre. Cherchez la leçon. Taureau, influence tellement agréable que vous pouvez être enclin à rester, à ne rien faire et à apprécier cet état. Gémeaux, n'abordez rien en pensant que ça ira mal. Il vaut mieux lâcher prise plutôt que vous tourmenter. Cancer, vous pourrez vous concentrer plus longtemps que d'habitude et être largement efficace. Lion, vous êtes prête à débattre avec les autres. Vous pourriez parler et agir comme si vous brûliez du désir permanent de vous battre. Vierge, incident mineur, il faut zapper. Il y a des questions que vous n'avez aucun intérêt à défendre. Pensez à vous d'abord. Balance, signe d'amour du jour, amusez-vous les balances. Lâchez prise, le plaisir vous aidera. Et si vos pensées sont inspirées par l'amour, vos actes porteront le sceau de l'amour. Scorpion, influence astrale qui vous confère une immense énergie intellectuelle. Vous mettrez du piment dans tous les événements. Sagittaire, signe fort du jour. Lorsqu'on dit à la vie avec calme et détermination, je te fais confiance, fais ce que tu dois. Eh bien, la vie répond à vos besoins le plus souvent de façon tout à fait inattendue. Capricorne, votre esprit est plus clair que d'habitude. Vous vous sentez plus actif et mentalement plus vif. Verseau, la jalousie complique tout, les Verseaux. Alors relax. Vous saurez revendiquer calmement vos droits ou ce qui vous est dû et vous serez entendu. Poisson, défendez votre position. Votre intuition est un véritable radar et qui ne se fie pas à l'instinct du poisson est déjà certain de n'avoir pas raison. Ici Rachel, un beau dimanche commence. Pensée positive amène toujours la solution. Ah, c'est vrai ça.